и космосехь и хӀуманаш даккхий дуй ца хуучу хенахь, сахьабаш, церан кхетам муха хилла? «Раббул машрикъайни ва Раббул магърибайни» аьлча, цара оцу аят далил царна дуьне горга ду аьлла хилла, дуьне хьийзаш ду аьлла цара. Иза тхо Галилей, Галилеус аьллий, цхьайнех минех динчо аьллий бохуш, иза дуккха тӀаьхьа хилла бу-кх уьш цара, дуьне европейский церан, вайн книжкаш тӀехь вай иштта дешна иза, дуьне горга хилар, и долуш долу хӀума. Амма асхьабаш болу хан мел хьалха хилла хан иза. Цу хенахь Европехь вир долу стаг паччахь вехаш волу хан ю иза, хьакхарчий буьйш Ӏаш болуш, шаьш мел юург шайла мусар уьйтӀа охьакхуьйсуш болуш. Таронаш йолу бехаш болу нах шаьш дӀасалелачу хенахь некъаш тӀехь шайн когашна боьхалла йина, иза наха охьаийна йолу боьхалла некъаш тӀехь. Уьш лела ца балан каскаш тӀехь лелаш, лекха кӀажош каблук цара юкъа яьккхина, шайн боьха йогӀучу хьожанах и хьожа яйа духиш цара юкъа даьхна, шайн ма хаза оцу хьожанна тӀе духи тоьхуш тӀе. Оцу шайн хьолехь уьш Ӏачу хенахь, сахьабаш мича хьолехь бу, радияллаху анхум. ХӀара дуьне горга дуй, Раббул машрикъайни ва Раббул магърибайн, иза ши малхбале, малхбузе хилчи, Ӏаьнна тӀехь иштта дӀабузуш, аьхкенна тӀехь иштта, уьш цунах кхетта, цара цунах хьукм даьккхина сахьабаш. ХӀара дуьне горга ду-кх тӀаккха. Вера горга ду-кх хӀара дуьне, хьийзаш ду хӀара. Иштта фатаваш тӀехь Ибн Таймияга хаьттинчу хенахь, рахьимахуллах, дуьне горга ду, я дикка ду, я цхьана хедаш ду, хьалха зама иштта метташ ду, амма насараш тун маӀан тӀехь ду боху, жуьгташ сайн маӀан тӀехь ду боху, вукхара кит букъ тӀехь ду боху, цара дийцина хӀуманаш. И хӀуманаш дукха ду тӀаккха, царна юкъахь муьлхачун тӀехь ду хӀара, жуьгташ бохуш бакъ тӀехь ду иза, я сайна тӀехь хуьлуьйту вай, я тун маӀан тӀехь ду хӀара, я кит, яъни, чӀара бу хӀара, хьут букъ тӀехь бу хӀара. Дуьне я дикка биъ са болуш ду хӀара, цхьана хада хеташ, йисте ма кхаьчча а вуш. Муха ду хӀара дуьне аьлча? Дала Къуръан чохь аьлла далилаш дуккха ду цунна, асхьабаш и олуш хилла, Раббул машрикъайни ва Раббул магърибайн, цара оцу хӀуманна царна кхетам баьлла, церан хӀара дуьне горга хилар. ХӀара дуьне горга ду, хьийзаш ду, и асхьабаш олуш хилла. МажмуӀ фатава чохь Ибн Таймис. Мел хьалха аьлла ду цо иза. Кхин Галилей воцчу хенахь. Изан хӀара дуьне цхьанхьа дӀагӀоьртина ца хилар Дала Къуръан чу билгалдина, ши хьадисашкахь билгалдина. Асхьабаш иштта кхеташ хилла цунах. ХӀинца хӀокхахь магъриб, машрикъ аьлчи, малхбале, бузе Далла ю, кхечанхьа вай ма-аллара, шиъ тасниятца далийна, жамӀаца далийна Далла. Малхбаленаш, малхбузенаш аьлчи, иза массо а стигалахь мел долуш долу, космосехь мел лелаш йолчу хӀуманна, шен машрикъ ю, шен магъриб ю, дӀадузар, хьалакхетар, цӀе мел долчу хӀуманна. Иза ша мел долу хӀума АллахӀ Дала шен долахь ду иза.